Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas mari kita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin ang patungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam Cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas mari kita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin ang patungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam Cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom,
dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manugod madihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa luhut na kama namin na namin dapat patungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Bibelfro Brawani Boru Gultom dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manugod madihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa luhut na kama namin na namin dapat patungan na nahulungan. Renungan hari ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manugod madihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa luhut na kama namin na namin dapat patungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian
Kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus di kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita. Ora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manogot marihita sa luhut na. Halo, oras may dito sa loob ng kama namin na namin. YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP. Tapasonang maruhata, marede mahita. Sai
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamuleon ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamake pahean na marhadohoan. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham di hami halak na galeon, di idaho na gogodo musunami, saitali rohami di bahin ala ni hagaleon nami, di bahini hupangi rohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musi, marhite-hite pawanon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Mare de mahita. Tatangyon patik debata di minggu ta sadarion di mana dia enak sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaon mujal dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongoon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang gotong gabe sobaon manang sioloan dia do lapatan ni ikut dihabir hatta di bata jala ikon holong rohata di ibana asadang jadi iba marsobat tu sobaon manang tu gana-ganaan mangidu hangolua siani jaladang jadi oluan begu manang ulpahan ni hadatuon jaladang jadi posroha di ugasan hahomitan ido sahana atong rak medegogo mahita tu adopan di bata lau mangulahon patik nai ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulahon laho barto patik amin kur inahana.
Marede maita. Tatopoti madusata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogon naso hatu dosan si topa nasana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan hula hami marhites yan pangleson nami di patikmu. Ima marhites ya tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Naksian pakateon nami nasoture rodi pangulion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamas itu tuduh hona uhum hami alani dosa nami i. Alani na tarsosol bagi rohami waing alani i asi maroham di hami ale di bata nami. Pardengan bahasa jala para si roha doho alani anak holongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa merusak nami saluhna jala suruh matod di parbadia turoha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe saat kami Tuhan nguluan melas sora sudah na binar bagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema bagabagan ni bata taringo tuasan ni dosata. Para siroha jala perdegan basa do Jahoba labat tarimas jala para siroha gudang dang di bait tuhita hobar tuaka dosata. Jaladang di balos satu hita hobar tuaka hajah tota songon asin rohani amana mida aka anakna asin rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana hasang apa ma di debatana di gijang. Kor ina beta.
Mari demahita. Hatani di batan agabe turpuk epistel di mingguta sadarion. Imanata surat di Amos bidu tolu memuka sian ayat sada saat roh di ayat walu. Amos bidu tolu memuka sian ayat sada saat tu ayat walu marsika sorin mahita majahasa. Luba-luba ni uhum tu sadok Israel. Tangihon hamu maha taon. Na nidok ni Jahoba taringot tu hamu ala Israel. Taringot tu sadok bangso na hutogihon ruar siar tano Misir songonodo. Tung udur ma tagamon madala dua halak dajolosian dos nirohana sida. Tung tagamon matar jail pidong tu jorgong di tano molosio jolo di tau sabil. Tung tagamon mabikas jorgongi sian tano da adong dapot sa. Aidang adong dibahen Tuhan Jahoba nanggosada da jolo di papatar si bunianna tu panulirang akana posonai. Ido yang gosahatna martua do akana temangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare demahita. Thank you.
tidak ko maha porsiao tai songna hina tidak ko ni dong atah saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea dide bata Jehova ido ama pargugu na suatu dosa na tumo palangit dohota au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabagabian siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman silatus na mate tarpajal loy bana di hau pinar silang na tuat tuban waturu dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanaon manghuhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatau pani halak Kristen akan nabadia doho diasani dosa doho dihatai nabadok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate doho dihanguluan nasora sudah amin kur ama huria
Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Palimahon Dung Epipanias, tanggal sia Februari tahun 2025. Tikting na parjolo, goar minggu doho topik ni minggu, goar ni minggu ta sadarion ima Minggu Palimahon Dung Epipanias, doho topik ni minggu, di jo gabe si jala jolma. Tikting na paduahon, pilihan bulanan, di minggu sadarion pasahat pilihan bulanan dohita di tu bulan Januari dohot bulan Februari tahun 2025. Tapasahat ma pilihat ta tujolo di bagasan las niroha, songon mauleate niroha tu debata. Tikting na patuluhon, tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Dokter Hasudungan Budi Dopak Tabunan, anak ni amata situa Joni Robert Tabunan SE, tubuh ni Inata, Florida Borugurning, AMD Kebidanan SKM, alamat Jalan Desmayang nomor 10 A, ruas ni HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, sektor 12. Dohot Oroana, Dr. Ingrid Olivia Boru Nababan SPOG, Boru ni amata Dr. Andus Edison Nababan MM, tubuh ni Inata Selani Magdalena Boru Huta Barat, alamat Jalan Cinta Alam nomor 20 Menteng Pitu Medan, ruas ni HKBP Medan Tenggara, Resort Medan Tenggara. Pamasu-masuon di Patupa di hari Jumat tanggal 14 Februari tahun 2025 di HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai. Tikting na paupaton, tim doa HKBP Cinta Damai. Hobar tu pertemuan tim doa HKBP sa distrik 10 Medan Aceh, dohot Ketua Dewan Marturia, songoninang seksi jending sa distrik 10 Medan Aceh di tahun 2024 nasalpu, asa pajong joko tim doa Ganup Huria. Sialani pajong jongon ni Huriatama tim doa HKBP Cinta Damai, songon naung diputuson ditiki rapot Huriata nasalpu. Akan natarjou pasidohot songonon masyaratna. Naparjolo marumur 50 walu sahatu ono 15 tahun. Napaduahon rade mamelehon tikina lao martangiang huhut manangiakon. Napatuluhon rade mamelehon rohana majalo pabohalion dohotaka ulaon na pinasahat ni Huria marhite paddita resot dohot Ketua Dewan Marturia. Napaupaton ringgas marminggu maddohoti pertangiangan jala denggan parhuriaonna. Akan natarjou pasidohot boy madidaftarhon tu Ketua Dewan Marturia situa utama Banjarnahor manang tu seksi zending ni Huriata situa Ruminna Borusinaga. Tikting na palimahon, ruas namoding. Naparjolo, na di hari Minggu tanggal 2 Februari tahun 2025, nunga marujung ngolu amata Robin Hood Siringo-ringo, ruas sian sektor 2, tutup umur 70 tahun, tuhata mana mangapuli keluarga na ditinggalhon. Napaduahon, na di hari Selasa tanggal 4 Februari tahun 2025, nunga marujung ngolu amata Dr. Andus Marlin Nenggolan, nahina baluhon ni Inata Dr. Anda Linda Boru Simanjuntak, ruas sian sektor sia, tutup umur ono 10 tahun, tuhata mangapuli keluarga na ditinggalhon. Tikting napaonopon, ruas napidda, mamuka minggu sadarion, nunga pidda Huria keluarga amata Amran Silalahi, BCIP SH, Inata Elfrida Boru Lumban Tobing, dohot 2 halak ayanakon nasida, ruas sektor 10. Keluarga pidda Huria tu HKBP Jatinegara, Resort Jatinegara, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Tikting napapituhon, sumbangan tu Huria. Di jalo Huriata do sumbangan, ima sadaset kanopi konsistori sian panitia tahun okumene inklusif tahun 2024 songon naboy tabereng di jolo ni konsistorita. Moliate ma di pasahat Huriata
sai ditabai tuhatta ma pasu-pasu dinasida na mangalehon. Tikting na palwaluhon, parhalado manang ruas na marsahit manang pemulihan, na parjolo, Rosita Borusi Hotang, pemulihan di Jabu, ruas sektor Sada. Na paduahon, Nur Haida Borusimbolon, pemulihan di Jabu, ruas sektor Walu. Na patuluhon, Ida Lisbeth Borusimangutsong, pemulihan di Jabu, ruas sektor Walu. Na paopaton, Yuzi Efris Hutauruk, perawatan di Rumah Sakit Hermina, ruas sektor Walu. Na pasiahon, selamat ulang tahun. Sude parhalado do ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun, hatu tubuh dohot parbogason, tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni Huria, mulai tanggal 3 Februari tahun 2025, sahatu tanggal sia Februari tahun 2025 sadarion. Sai diramoti tuhatta mahamu, di leon gajang ni umur, jala tuhatta nama masu hamu, marhite-hite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulau muna. Sesuai data nadong di Huria, nama ulang tahun godangna 34 talak. Na parjolo inang mutiara borusi mare-mare, tanggal lahir 4 Februari tahun 1940 sada, umur 84 tahun, ruas sektor 5. Na 34 ton, Brianta Benaya Panjaitan, tanggal lahir 1 Februari tahun 2020, umur 2 tahun, ruas sektor onom. Sai diramoti tuhatta mahamu, di lehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu diak kaulau muna, hatan itu hatta madok di pesalmen 66 ayat 20, pinuji madebata naso manulakon tangyaku, manang asini rohana pesianau. Songoni suara tikting di minggu tasadarion, mulai ate madi tuhatta, mulai ate madi hita saluhutna. Marede mahita los tapasahat ma pelian sadaa dohot sadabi.
Barita na muli do tutu ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nanaing tangihonon nami, doho jaloon nami. Sihanguluhonon nami di pardalanan ningulu nami. Ubain boy bongot hami tutonga-tonga ni Bagas Joromon. Laho marsar dohot ho, marhite ede pujian nami, tangiang nami. Tarlumobima hatam na badiai nanaing begion nami atong ukap mapituni partodion nami asarade bohanami lau majalo hatahanguluani nabinuan ni naposom di bagasan pardalanan ningulu nami marsangap maho jolmana persia mahami sesa jumolo dosa nami di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami nunga martangya kami tuadupan munabadiai amin. Hurian itu hata damang dainang selamat hari minggu madihita saluhutna shalom madihita saluhutna damang dainang salam sehat sehat dosude songon na taburun yan dohot anak-anak pe mga lusiate mau liate mak doh dak mangalusi sehat sude. Barita nauli dihita di minggu palimahon dung Epipanias imana tersurat di Evangelium ni Lukas di biddu 5 mamuka maisian ayat sada 1 ayat 10 sada. Boido tajaha secara responsoria dalam bahasa Indonesia. Pada suatu kali Yesus berdiri di pantai Danau Genesaret, sedang orang banyak mengerumuni dia hendak mendengarkan firman Allah. Ia naik ke dalam salah satu perahu itu, yaitu perahu Simon, dan menyuruh dia supaya menolakkan perahunya sedikit jauh dari pantai. Lalu ia duduk dan mengajar orang banyak dari atas perahu. Simon menjawab, "Guru, telah sepanjang malam kami bekerja keras dan kami tidak menangkap apa-apa. Tetapi karena engkau menyuruhnya, aku akan menebarkan jala juga." Lalu mereka memberi syarat kepada teman-temannya di perahu yang lain supaya mereka datang membantunya, dan mereka itu datang. Lalu mereka bersama-sama mengisi kedua perahu itu dengan ikan hingga hampir tenggelam. Dan setelah mereka menghela perahu-perahunya ke darat, mereka pun meninggalkan segala sesuatu lalu mengikuti Yesus. Tajahama musai di bahasa Batak asal lebih tumakas. Jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali dina nirongoman ninatorop ibana laho ubege hatani debata. Gabe di bongoti ibana ma parawisada na di sisimoni jala di pangido tu ibana asadi paholang parawi saotik sian pasiri hudul do anggo ibana mamodai na toropi sian parawi. Gabi ni na si Simon ma mga lusi,
guru manipat sabar nginondo hujalahon hami soadong dapot alay mangasahon hatami olo duau sumapakon. Jala dihilap nasida madongan nasida na diparau nasada asaro madongani nasida mabuatsa rodo nasida gabe digohi maparawi duaca maralulonong. Ay tarhalomong doi bana ro disude dongan nasi aladek ke nabi nuat naya sidai. Di padabat nasi dama akaparawi ditadikon ma saluhutna imangihuton ibana imayanggo sahatna. Dihitana hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Pasti kita semua ingin hidup di dalam kesuksesan. Jala sude do hita makalomohoni. Sude karier sukses. Di sekolah pe, di usaha tape manang aha usaha manang parkarejuan na pinasahat ni Tuhani tuhita ganup keluarga sukses sebagai ayah, sukses sebagai ibu, dan sukses sebagai anak. Alai boy dohita marsak ala ro kesialan manang nadigwari ma istilah nuaing John bohado carata asa sukses sita tahilala on mana taida marhite-hite barita nauli di bagasan tikyon alay songon topik minggut tanakin ima dijau gabe si jala jolma dipanggil menjadi penjala manusia. Molo sude madokon akaama misalnya ala sesuai dohot topik na jinahahon ni inang Bibil ni muhamu marpanya kamata di buah kamu ma aka inata ianakon tujabu pitor suku-suku domhan ina ay inatani se di buku tujabu onon pitor roma mata alay marjala songoni nang aka inata di buah naka berua godang di buah nak kabawa godak tuja buah keamata misalnya di sini ganteng-ganteng di sini cantik-cantik di sini jelek di buah ni bana tujabu ruak keamata ayah keamata ni saya di pabuan ni ho tujabu onot sude inna alai boy doi maul terjalon hita jolma hape marhite-hite terpuk di bagasan sadarion gabe di jauh si jala jolma. Memang di bagasan perdalanan ningolu ni hita jolma tung sipata mauldo ta'alami keberuntungan nungat aja hamar hite-hite barita nauli di bagasan tikyon hema nahumang keberuntungan do aka halak manang si Simon sebelum dipanggil menjadi murid-murid Tuhan Yesus manang gabe naposo ni debata manang gabe si jala jolma godangdo hamaolon di bagasan perdalanan ningolut tapi jojo do ta alami songoni ay molo ibarak na rupani holam martiga-tiga dipajak pitor magomo saluhu na jolmai ba dang maul-maul badak pola susah hita na manguluon holan hudul pe hita martiga-tiga rodo saluhu na hepeng jadi kadang jolmai mengalami keberuntungan kadang asido roha memang sipata marngida pertiga-tigai
nga sadari di bahin jualan na disi alay nang gua pala sa dape lakku da ngadong kecewa may bana songonido nang namanuan misalna molo disuan di Sabah manang di hauma paimaon ni ibana do paling cepat 4 bulan manang na 5 bulan molo di hutanami 6 bulan di paima mo sanga diba halio potir misalna dangadong si panganon alabwa 6 bulan asa paimaon liling nai asa panin ningomma oro do songon yak kana di kantor biasana per kantor gudang-gudang do uang di kantor alai pada saat ini mengalami kekecewaan dangadong na masuk agia AHP ya da bo iba mula sanda sugutan disediahon inata bontot muse HP tongdang adong sihirimon disi iman na jojot ta alami di bagasan pardalanan ni ngulu ni hita jolma dang pitor disi taulahon disi adong lengkap sudah hasil ikon paimaudo songonido nakita hala Kristen pe molo marminggu hita sonari molo tapuji Tuhan tay saunari lehon madihami Tuhan pasu-pasu na gudang dang pitar holam mula kita no sude sianon pitar mabuan pasu-pasu na gudang do hita daw alay pai majolo tunggu dulu tar songoni mana taida molo takaiton tu barita nauli na pinabuan ni si Lukas marhite-hite na niulahon ni sisean ni Tuhan Yesus dison ima si Simon Petrus si Jakobus anak ni si Zebedeus dialami na sida do hamaolon ima ditiki na majaladeke na sida jadi atar do sian hita misalnya pakailan nate mololaw na yung makali hita tu laut balaw majolo hita tu belawan misalnya disi jonok do laut dang pitor disi hita makail pitor dapo tak kita daw molo tabahin pejala nakpenong dipake keramba olodo misalnya malua siani alay na taida tunggu dulu harus ada kesabaran alay laos disidon ng Tuhan Yesus rom mamakulingi madapoton ima si Simon Petrus dinaung nialaman nasida hamaolon di na mga dubi na majara di kay dang pitor rade dang pitor adong alay gudang do hamaolon nunga sadari saborngin nasida na majalay alay dang dapot agya AHP imana taida dison maro Tuhan Yesus lahom madapoton nasida jalanung nga sempat di suci nasida jalan nasida asa disipan mulak mahita lapatan na nga mengalami kekecewaan nasida molo ama pe molo marjala dang dapotan alang nga biasa amatay makail manang majala olodo asaw nang muruk inat tadi jabu tatuhor matu pajak tadok manon naung hujala hami doon nakuhail hami doon sohonima alayang go si Simon dison dak pula dipikiri sahab tusi sabar do nasida nataida di si hamu kaamanami do dinanami nang hita na hinaholongan ni Tuhan Yesus diurupi Tuhan do nasida di bagasan hamaoloni dia mai marhite na sinuruna si Simon laho sumapakon jala tu danau naubagas manang tao naubagas ima tao Genesaret manang sarupa main dohot tao Galilea di bagasan kekecewaan dunia nataida si Simon dohot akadongan na alay ido ubahin na takas na kita ida marhite-hite hatan ni si Simon marhite jamita na tabige di bagas
idon alai mangasahon hatami olo doau sumapakon. Disiman natakas taida jala diluasi Petrus do Tuhan Yesus masuk muse tu paraw nasida nang penaw mangadopi hamaolon nasida alay nung atakas taida nakin holan mangasahon guar ni Tuhan Yesus boy muse dapot deke nasida piga tahiya kamang kay nang deke na dapot pada langsung di sumapako jalay tahi tu danawi anong dita nama boto piga dapot deke bamang dua parau olo di hiado dihitu kala amangi piga di di sideke hiado hamu marjala sampai dapot 150 tolu deke lobi nuang sasakiloi ay dihitung do 150 tolu deke sahali majala sahali sumapakon pitar dapot na gudang jay nga di sideke na balga deke na geleng ido ubahin na pola di Joe si Simon Muse parau nidongan na rap sumapako jala pada saat ini imalas ni rohana sida jala dibotosi Simon donakin hagogotan naro rap doho dongan nai ala ni Tuhan Yesus do ubahin na boy na sida marlas ni roha ay gabi dapotan dekke na macay gudang na sida jala tarhalomong do aka na mardidasa hami sadar saborngin nak penakubay kami akana rikot tu si ibarat na sa boy di humatop dekke masuk dang boy hubay kami dapot alay holam mga sahon hata ni Tuhan Yesus boy na sida gabi dapotan gudang dekke jadi Hami na baruo bolo mardeke na baruon dihuta misal na adong tobat-tobat molo tinibba-tibbai molo dapot 50 biji deke siani ibarat na si bahut nga latsier roha disi molo dapot apalagi 150 tolu bilangan na badang binoto be so inama las ni rohana sida lao sido nang taida di son ido gabe di soba si Petrus Tuhan Yesus alani balga dohot las ni rohana maradopon Tuhani di bahini marhite-hite hatani Tuhan tanwaing nataida di bagasan tipkion gabe saluhut na nasida na di bagasan parwawi tongdo manangihon hatani Tuhan Yesus ay dohot di parau Tuhan Yesus marbarita nauli asa persia na sida di pabahinan ni Tuhani di bagasan nguluna dia donan idok na marhite-hite hatani Tuhan tanwaing hamu kaamanami dohotina nami marhite-hite barita nauli na tabige di bagasan tikyon lapatan na di pardalanan ni ngulut tahita ikon togtong pasahat diri tu Tuhani di sude pardalanan ni nguluta naing jolohita marningo Tuhan Yesus dohot pasahaton nasa nanaing taulahon di bagasan pardalanan ni nguluta laho tu kantor pe ikon martangiang laho martiga-tiga pe ikon martangiang laho mangubati na marsahit pe ikon martangiang aidang mungkin dilihaun hala inang barutopul ubat tu na marsahit holan songoni ditangyak kodo say malum manianak kana marsahit na ubati dang lomorohana sida laos marsahit niya manoktong akana marsahiti asa sayro tuaw maruba dang ipikiran niya kabidan dang ipikiran niya ka dokter alay ditangyak kodoy molo pehulehon ubaton asa tongon tu sahiti asa bolong songon nido nang kana di bagasan perkantoran songon nido nang nakana di bagasan partiga-tigaan pe songon nido nang di usaha bisnis pe adong mar bisnis adong rentinir alay lang nama dokon molo rentinir magomo ma sa gudang-gudang na dangi boy do mabuat parutungan alay unang sape ubalga keuntungan sian dana nabinahin na sian awal ido na taida di bagasan pardalanan ni nguluta godang do hamaoloni
Songonido nang kaya na kota. Nanaing melamar kerja pe, dada holan disi iba na karejo. Naing melamar karejo, Peter dapotan. Songonido nang aka anak dohot beruta pe, dinanaing marhasohotan. Dada holan, didada iba na sada bawa. Peter, si saw-saw dang piga songoni. Adong donian na songoni, alay dang sude na songoni. Idon na taida, na parjolo, na intaida marhiti hatan itu hatta, marpanguloyon mahita, di hatan ni Tuhan Yesus, songon naung niulahon ni si Simon, dohot si Jakobus, dohot akana asing dope, di naniolan na sida, nanidok ni Tuhan Yesus, ay diakuy si Simon do, laho maho Tuhan sian au, ay jolma pardosa duau, hita pe setiap martangia kita, ikon say tadodo, sesama Tuhan dosaku, ala tahilalahi ta songon jolma pardosa, adong donai kita na marminggu 250 halak, molo adok kita nuaing 250 halak di garejon, sudedo ita mandok, sesama Tuhan, dosa na huula di bagasan pardalanan ni nguluku. Di bahini marhite-hite hatan itu hatan nuaing, di bagasan tikyon, ahama naing didok tu hitam, molo dipilit hita gabe, aka hasian itu hata Yesus, ay hasian naman nuaing si Simon Petrus, taboto dojol manamu bau ibana, hasian naman nuaing punguan nama, hasian naman nuaing punguan ina Beta, ina Hanna, ina Jumat, ina Esther, dohot sude sahat tulansya, gabe dohonot tama, mauliate ma Tuhan, ala di parade hodo perrohaku, lau mamuji pasangapon ho, ay nunga di dongani ho hami, lau mangula ulaw ni di bagasan sa minggon, sian arsinen, sahat hari Sabtu, boy hami mamuji pasangapon ho, say dohot maaw na pinilimu, sude mahita mau kosongoni, di bagasar rohata kamangkay nang naposope, asaboha, tapangasahon toktong tuhatay. Molo tapangasahon tuktok tuhatay di bagasan nguluta. Boy do dohot denggan. Buasa say kecewa hita di bagasan nguluta. Ala parjolo do ngolu hadagingon tapake di bagasan pardalanan ni nguluta. Gabe kecewa mahita. Dang parjolo hita mangasahon hata ni Tuhani. Ay molo parjolo hita mangasahon hata ni Tuhani. Songon na di Psalmen 110 ayat 105. Hatamido sulu-sulu ni patu. Jala hati uron diaka ahado tahiyak kamangkay nang dalaku. Molo hatani Tuhani tabain. Sulu-suluta di bagasan pardalanan ni nguluta. Gabe sonang ma pakilala ata. Di bahini di paingot mahitanuaing. Ala nunga patar hamulyaon ni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhite minggu Epipanias na palimahon. Nunga masuk kita tu minggu na palimahon dung Epipanias, hapapatar ni holong ni Tuhan Yesus dang dipasobu akan na hinaholongan nai. Gabe dang dapotan pasu-pasu. Anggo di epistel na tajahay nakin. Hola bangso dia do na tinadani debata. Ima hola bangso Israel. Alay dong roto hata Tuhan Yesus. Dang adong berbeda-bedaan. Halak Yahudi, halak Gorik, Simalungun, Pakpakaro, halak Batak. Nunga di pasada, di bagasan, holong nasian tu hata Yesus. Asa toktong hita, sidok mauliate tu ibana. Taarahon maaka dongatay keluargata ianak kota lahomar sar toktong dohot hata ni tuhatay unang marnabosak kita manugu-nugu nangpe godang ujian do ujian di tonga-tonga ni namar keluarga ama nang ina ianakon alay boy do hita monang boy do hita makanguluhoni molonunga boy hita makanguluhoni dapat hita ma hasonangan sisa liling na di surgo hasonangan ni inganan na dumenggani tusido nang pesay tapature inganat
kita noon alay inganan na dumenggan di bagas ni Tuhat Taido. Ido benari do ko di pesalmeni huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu. Molo tajahan noni di pesalmen 20 nomi. Ala hajongjongan ni bagas joro ni debata ima inganata panobauta di duaingon. Alay dung di arisogoti inganan hasonangan naong pinarade ni Tuhatay disido hita dijo. Jadi bolo tuaka naong marujungulu tadokma ala naong diparade Tuhani bagas na selesai tadokma nunga dijo Tuhatay ibana. Jadi bolo daksay dope bagas na diparade Tuhatay basonang majo hita di portibio nate akamang kainang alay molo nunga diparade Tuhatay bagas ta di surgo hasonangani baolo mahita dohot to si ido nuaing na pinangidona marhite-hite hatan itu hatta di bagasan sadaryon ditogu-togu hatan itu hatay mahita asa tok-tok kita marsihohot di bagasan holong na godangi di dongani mahita toktong di pardalanan ni ngoluta asa tok-tok kita marlas ni roha di bagasan ngolu si kanupari. Jadi dakola ditikimang kape jowo Tuhani, dakola ditikimodo pape jowo Tuhan Yesus. Alay di saluhut na pardalanan ni ngoluta toktong tajow ibana ay ibana do silehon hasonangat dihita. Amen martangi ang mahita. Mauliate madiho alay Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung nga hutangihon hami barita nauli di bagasan tikyon. Gabe si jalajolma dia jariho hami marhite-hite barita nauli nau kutangihon hami. Di bahini ali Tuhan say marsihohot di bagasan ho mahami. Say dapotan las ni roha mahami saluhut na naong marsar hami dohot ho marhite-hite hatam na badiyay ima ojahan nami di bahini Tuhan nami toktong mapaingot haporsiyaw nami unang manibil siyan adopan mo na badiyay ikon hobas sami tunasa ulaw na denggan na siyan adopan mo na badiyay Tuhan asima roham boy do hami si pata kecewa di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Ala sopitar adong keberhasilan manang hasil. Nahu jalo hami jalo di bagasan ngulu nami. Alay marhite-hite hatam na badiyay. Nunga dia jariho hami. Ikon benget jala sabar. Asam ma mardongaton ho hami di pardalanan ni ngulu nami. Atong paso-paso maparsaban nami dohot ho. Asa masuk kami tu parau na denggan. Naung pinabadem dia kana persea. Tusido kami nuaing ditogu-togu barita nauli tongon di bagasa tikyon. Alani say paburju mahami Tuhan. Marningot pabahinanmu. Nasahat di ganup ngulu nami. Nasahat di keluarga nami. Nasahat di tonga-tonga ni parnguluon niya kayanakon nami. Asa sonang hami saluhut na si puji si pasangap ho mahami. Tuhan, buanon nami do nang akan ang lanjut usia pe ubadang boy na si dalaw manangihon hatam na badiyay. Tutonga-tonga ni Joromon. Say paingot toktong haporsyaw na asaw nang madele asaw nang roa kahamawloni di bagasan nguluna alay marsihohot di bagasan homa haporsyaw na o Tuhan. Nang akan na disabilitas pe ali Tuhan nasopot somarama somarina na yatim na piato pe Tuhan tuadopan mo ma hupagonggopon hami asa toktong nasida marhaposan dohot marhaporusan tuadopan mo na badiyay disude kegiatan ni Huriam secara khusus HKBP Cinta Damai homa na mamasu-masu asa martuwe hobartu lomo ni roham Tuhan nang dia karuas ni Huriam na di bagasan parsahiton nang akan na pemulihan di jabu nang di rumah sakit homa ali Tuhan na mamasu-masu obat dohot si panganon na asa toktong las rohana sida Tuhan mamuji dohot madok mauliate tuadopanmu na badiyay na di bagasan si taonon pe ali Tuhan
ruas ni huriam di bagasan Saminggon, keluarga Siringo-ringo dohot keluarga Nainggolan, homa ali Tuhan nama nongos tod di pangapul, asa tumibu nasida tarapul. Atong disudi aka kegiatan nami, usaha nami, say pasu-pasu maali Tuhan, asa hobar tulomoni roham, nang pangulaw nami pe, jala toktong hohujau hami, dinala hobor hatami, mangula kaulaw nami siganu pari. Sahadi homa daging dohoton dinami Tuhan di bagasan sadaryon. Urupi mahami, margogo mahami, pahipas mahami. Lehon umur nagajang dihami saluhud na. Nang dia kana marulang tahun pe, ulang tahun pribadi nang keluarga. Asa say toktong dapotan las ni roha. Atong homa na husab bahami jalan na puji hami Tuhan. Mardong aton homa hami. Nang saluhud na akahala Kristen na manobaho di bagasan sadaryon. Say pasu-pasu maparsaban nami dohoto. Asalas bohana sida. Las bohanami Tuhan. Nang akayanakon nami pe na jonok nang nadaw pesian hami. Ramoti matoktong di bagasan perdalanan ni nguluna. Mga sahon ho doho mardongaton ho mahami ali Tuhan. Pinuji maho olat nyoro di saliling nililing na. Tangihon mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Marede mahita laos papungu pilihan.
tangiakon ma pilihan na tapapungon tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata aman namin na di Banua Gijang hodo harawan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asahu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmo, say bau maharajaonmo, say saut malomoni roham di Banu Tongaon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.